Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama ulun Fitri Handayani dari Prodi Ilmu Al-Quran dan Tafsir, Fakultas Usuluddin dan Humaniora. Di sini ulun akan membacakan penafsiran surah Al-Baqarah ayat 256 dan 257 dengan rujukan tafsir Al-Azhar karya Buya Hamka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Artinya, kada ada paksaan untuk memasuki agama Islam. Sesungguhnya sudah jelas perbedaan antara jalan nang bujur lawan jalan nang kada bujur. Barang siapa ingkar kepada tagut wan beriman kepada Allah, maka sungguh sidin sudah jelas baingkut atau taguh pada tali nang sangat pisit nang kada akan tagat. Wan Allah maha mendengar lagi maha mengetahui. Sebelum kita urayakan sebab turun ayat ini atau asbabun nuzul, wan urayan maksudnya lebih panjang. Terlebih dulu kita jelaskan bahwasanya halapat ayatul kursi lawan ayat kada ada paksaan dalam agama ini, yaitu halapat ayat 255 lawan 256 kada ada berpisah. Ayat 255 menjelaskan inti sari ajaran Islam tentang tauhid nang diuraikan dalam ayatul kursi ini, maliputi katuhanan samunyaan nang lawan sidin sesuai fitrah manusia. Sebab ngintu kalau hati seseorang tulus wan ikhlas, kada dipengaruhi oleh taklid kepada nenek moyang atau paksaan dari pemuka-pemuka agama, lawan sendirinya orang akan menerima keterangan dari ayatul kursi ngintu. Sebab ngintu maka dalam ayat 256 ini diterangkan bahwa halapat jalan nang bujur, jalan nang cerdik bijaksana sudah jelas berbeda lawan jalan nang sesat, sehingga kada perlu dipaksakan lagi. Asal orang satu kali sudah hendak menimbai pengaruh tagut dari dirinya, wan harus beriman kepada Allah. Kebenaran ngintu pasti diterimanya lawan kada usah dipaksakan. Nang memaksa orang menganut suatu faham, kalau pangpaham ngintu kada bujur, kada lain ngintu hanyalah tagut. Memasuki asbabun nuzul, menurut riwayat dari Abu Daud wan An-Nasai wan Ibnul Munzir wan Ibnu Jarir wan Ibnu Abi Hatim dengan Ibnu Mardawaihi wan Al-Baihaqi dari Ibnu Abbas wan beberapa riwayat nang lain, bahwasanya penduduk Madinah sebelum buhannya memeluk agama Islam merasa bahwa kehidupan orang Yahudi lebih bagus dari hidup buhannya. Sebab buhannya jahiliyah, sebab ngitu halapat buhannya ada nang menyara akan anak kepada orang Yahudi, gasan buhannya didik wan imbah ganal anak-anak ngintu jadi orang Yahudi. Adapun binian angrat nang tiap beranak tiap mati, maka kalau dapat anak lagi, lakas-lakas dijulungnya lawan orang Yahudi. Wan oleh orang-orang Yahudi, anak-anak itu diyahudikan. Kemudian orang Madinah jadi Islam, menyambut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wan jadi kaum Ansar. Maka habis Rasulullah pindah ke Madinah, diulah perjanjian bertetangga bagus lawan kabilah-kabilah Yahudi nang begana di Madinah gitu. Tapi dari bulan ke bulan, tahun ke tahun, perjanjian itu bagus secara halus maupun secara kasar. Akhirnya kejadian dua pengusiran atas Bani Nadir nang sudah dua kali kedapatan hendak membunuh Nabi. Lantaran itu diputus akan mengusir habis seberataan kabilah Bani Nadir itu keluar dari Madinah. Rupanya ada lawan Bani Nadir itu anak orang Ansar nang sudah mulai ganal wan sudah jadi orang Yahudi. Abah anak ngintu memohon lawan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam supaya anak ngintu ditarik ke Islam, sedang anaknya jadi Yahudi, belahan dirinya seorang akan masuk neraka. Ya Rasulullah, ujar orang Ansar ngintu. Wan di waktu ngintulah turun ayat ngini, kada ada paksaan dalam agama, pangkal ayat 256. Kalau anak ngintu sudah tarang jadi Yahudi, kadalah boleh inya dipaksa memeluk Islam. Menurut riwayat Ibnu Abbas, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam hanya mengiau anak-anak ngintu, wan disuruh memilih apakah buhannya hakun memeluk agama abah buhannya yaitu Islam atau tetap dalam Yahudi, wan turut diusir. Wan menurut riwayat ada halapat anak-anak ngintu nang memilih Islam, wan ada nang tarus jadi Yahudi. Wan sama tulak lawan Yahudi nang maasuhnya ngintu meninggal akan Madinah.
Keyakinan suatu agama kada boleh dipaksakan sabab sudah nyata kebenaran non kesesatan. Orang boleh menggunakan akalnya gasan manimbang wan memilih kebenaran itu. Wan orang pun diisi pikiran waras gasan menjauhi kesesatan. Maka barang siapa yang menolak segala pelanggaran batas wan beriman kepada Allah, maka sesungguhnya sudah beingkut inya lawan tali nang amat taguh, nang kada akan putus lawas-lawasnya. Agama Islam memberi orang kesempatan gasan digunakan pikirannya nang murni, gasan mencari kebenaran itu. Apabila inti kebenaran sudah didapat, niscaya iman kepada Tuhan Allah mesti timbul. Wan kalau iman kepada Tuhan Allah yang tunggal telah tumbuh, kebenaran pengaruh yang tumbuh dari nang lain, dari sekalian pelanggaran batas mesti hilang. Tapi suasana seperti ini kada kawa lawan paksa, mesti timbul dari kesadaran surang wan Allah adalah maha mendengar lagi maha mengetahui. Ujung ayat 256. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur walladzina kafaru awliya'uhumut taghutu yukhrijunahum minan nuri iladh dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Artinya Allah pelindung orang-orang yang beriman. Sidin mengeluarkan buahnya dari kekadapan atau kekafiran kepada tarang atau iman. Wan orang-orang nang kafir palindungnya ialah syaitan nang mengeluarkan buahnya dari tarang kepada kekadapan atau kekafiran. Buahnya itu adalah penghuni neraka, buahnya kekal di dalamnya. Quran Surah Al-Baqarah ayat 257. Bahkan kadang-kadang toleransi nang ditanamkan oleh ayat inilah nang diambil dijadikan kesempatan nang bagus oleh pemaluk agama Kristen di negeri-negeri Islam gasan menggasak umat Islam. Oleh sebab itu, jika semangat agama sudah mundur pada kaum muslimin surangan, padahal ayat ini ada, akan gampanglah benteng-benteng buhannya diruntuhkan. Buhannya kada boleh oleh agamanya surang melakukan paksaan agama kepada orang lain. Padahal orang lain lawan segala daya upaya memaksa buhannya meninggalkan Islam. Ngintulah sebabnya maka ayat nang mertuah ini diumpati oleh ayat selanjutnya. Allah lah pemimpin bagi orang-orang yang beriman, pangkal ayat 257. Apabila iman sudah subur, kepercayaan kepada Allah sudah dipelihara, dijadikan, didirikan, disiarkan, dan dimajukan, maka Allah suranglah nang akan memimpin umat beriman itu. Sebab iman kepada Allah nang tunggal kada memberi wadah gasan mempercayai nang lain. Hubungan nang langsung lawan Allah kada memakai perantaraan menyebabkan jiwa mendapat sinar selalu dari ilahi. Sidin mengeluarkan buahnya daripada kadap gulita kepada tarang benderang. Sebab iman kepada Allah itu membawa tabukannya akal, iman membawanya tunduk kepada syariat ilahi wan peraturannya. Iman menimbulkan masyarakat nang bacurak Islam, kelak akan sangat terasa perbedaan hidup dalam tarang lawan hidup dalam kadap. Kita dapat menyaksikan suram perbedaan muha wan bentuk muha orang, wan kegiatan, kegembiraan, kebaikan budi pada sebuti negeri nang di sana berjalan tuntunan iman kepada Allah. Akan tetapi orang-orang nang kada mau percaya pemimpin buhannya ialah pelanggar-pelanggar batas. Di dalam ayat pelanggar batas itu disebut togut, segala pimpinan nang lain berdasar atas iman kepada Tuhan, baik raja, pemimpin, dukun, syaitan, berhala, orang-orang yang diperhalakan, didewa-dewakan, semua itu masuk dalam kalimat togut. Pimpinan nang kaya ngini pastilah membawa ari wadah nang tarang bebulik kepada kadap. Buhannya akan mengeluarkan buhannya daripada tarang kepada kadap gulita. Kita nang akan dapat pula merasakan suasana kufur ngintu dalam sebuting negeri nang di dalam statistik disebut daerah Islam, tetapi pimpinan buhannya adalah togut. Cahaya tarang kian lawas kian berganti lawan kadap gulita. Fitnah banyak, hasad, dengki, perzinaan, kecabulan, wan kemaksiatan nang lain. Kalau perwalian Allah sudah diganti lawan perwalian togut, niscaya padamlah suluh bebulik dalam kadap wan buhannya ngintulah ahli neraka. Buhannya adalah kekal padanya. Ujung ayat 257. Ngintulah akibat nang wajar dari jiwa nang sudah kadap, nang sudah kehilangan paduman,
sehingga meraba-raba merumbu-rumbu sabab sudah pagat hubungan lawan bimbingan nang lurus azab nerakala ujung dan ringintu. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.